under arnian lang kiti kita kirim ni ko jo ya saya engineer bana dia kinang kilang la da para ning kan pa cepat dual ni pini ba ang tek je tek lon ko ang ka ro ti tek ti pilon ko atta ma je talong lo ini ta karong lo di ani kang sam kardam hade ka dong bi phan bustame nilihin pen kardom Posi ni tumrong isi sa pilihan lu nakacang pet ma tante isining karong the pigdo raso ning karong ko bi porma tante ani arni pen nakacita ay kaciso ko ni pata long nang jipo pini bangke nito jiso mo nang sa din bangke chungo ang ding sin nang garawa credit ke lake lang mi na bai go asini alang ni abi ko sa mga ito alang ni para ka sa mga ito ang king karong from sini kita lo ni karong mo sa kino ano ni karong ni kang sam Dah chal. Itu fotonya harus sedih.